Malawi Today. Munkhani yachoyamba ena mwa oyendetsa galimoto mu mzinda wa Lilongwe anachita mantha msabatayi kutsatira kutha kwa mafuta a galimoto a petro malo osiyanasiyana ogulitsira mafutawa. Izi zinachititsa kuti pakhale mizere italiitali ya galimoto m'malo amene amasungirabe mafutawa. Kafukufuku wathu wapeza kuti galimoto zonyamula mafuta zinayamba kutsitsa petro masana pamalo ena ogulitsirako mafutawa, pamene oyendetsa galimoto anapitirira kuyima mizere yaitali podikirira kuti mafutawa ayambe kuagulitsa. Grace Ainafe Makawa ali mu mzinda wa Lilongwe ndipo ali ndi ripoti ili. Ngakhale mafuta anayamba kufika malo ena masana lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, mizere ya magalimoto osaka mafuta a petulo inali yochuluka m'malo ena omwesera mafuta chifukwa cha mantha oti mwina mafuta a petulo angasowe. Izi zinabweretsa nkhawa kwa ena mwa oyendetsa magalimoto, pomwe ambiri amasaka mafuta m'malo omwesera mafutawa. Nkhawa imene inalipo chikuyambira chakum'mamawa ukukuku kufikira panopa tinganene kuti yatha. Kotero tuthokoza boma ngati lilapangapo machawi kuti zotere zizi zisaoneke zakumbuyo zichazo, tiyamike kumwamba kuti zikomo kwambiri. Nakasimu kudziwa business yathuyi sitikhala ndi mafuta tanki, timadalira kuti customer akatitenga tiyotseka ndrama titsire mafuta kamene watipatsa customer kaja ndiye unapezeka kuti dzulo mafuta atasowa chifukwa bola ako lero ayambopezekako. Unapezeka kuti tanyamula customer kumafuna kuti budulitsa hayala chifukwa yoti mafuta asowa. Timagona ma filling station business imasokonekera ya basi kuti anthu ena amayenda vuto lilipo, anthu amabirana komanso mabanja amasokonekera manyumbamo, amakhala ndi nkhawa zikazi kuti azimunatali kuti. Pakadali pano mneneri wa bungwe la MERA Fetina Khonje wati bungweli likumvetsetsa nkhawa za anthu chifukwa cha zomwe anakumana nazo m'mbuyomu zokhuza kusowa kwa mafuta. Komabe iwo ati kugawa mafuta kupitirirabe ndipo apempha oyendetsa magalimoto kuti akhale oleza mtima pochenjeza kuti kuchuluka kwa anthu ofuna mafuta nthawi imodzi kungachedwetse kubweresanso kwa mafuta m'malo ogulitsira. Ndipo pano tili ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times wanangwa zofulumira kuti atifotokozerepo zambiri za nkhani imene tayamba nayo nkhani zathuzi. Unanga mwina kapena pa nkhani imeneyi, nkhani ya mafuta imene nthawi ndi nthawi timakhala tikuyikamba kuti ndi imodzi mwa zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko komanso chuma cha dziko kuti chiyende bwino tikuyenera kukhala ndi mafuta. Mwina nkhani imeneyi tiyilandire bwanji? No, ndi nkhani yosadabwitsa chifukwa chakuti chimene chachitika ku Lilongwe kaya kumawako ndi chinthu chimene timayembekezereka chikuchitika chifukwa chakuti sizodabwitsa ku Malawi kuno mu zaka zimene zapitazi, mwina zaka zisanu zinayi, kukhala ndi nthawi imene mafuta akumasowa. Taonapo ndithu mwina miyezi iwiri tikhala ndi mafuta, kenaka nthawi pamwe mwinanso pa mwezi opanda mafuta anthu makhala mizera. So nthawi inayi yonse imene anthu angakhale ndi kankhawa kapena kamphekesera zizichitika zimene izi zinachitika foti ma filling station angapo ndikumva kuti ku Lilongweku munalibemo mafuta a petrol. Ndi anthu anayamba kunjikana, komano ndi zosadabwitsa chifukwa dzikoli lili pa mavuto makamaka azachuma amene zinthu ngati zosowa kwa mafutazi tizikumana nazo kawirikawiri. Mwina boma nkutani kuti lithere tuvutoli kapena silingati? Vuto ilili tinene zoona maboma ndi abwera ndi kumayeskamba zosiyanasiyana, komano kuthana nawo kwenikweni ndikovutirapo chifukwa ndinanena kuyamba padza kuti vuto limene taliona lachitika ku Lilongwe ndi chifukwa choti chimodzi chabe, koma kuli zifukwa zina zimene zimapangitsa kuti dziko lino lizikhala libe mafuta nthawi ina. Chachikulu kwambiri pamwambamwamba ndi kusowa kwa ndalama zakunja.
zimene pa Chingerezi timati forex. Ndalama zimene zimakamaka tikunenetsa panopa kuti tikunena ndalama ya dola ya US dollar, yes. chifukwa choti malonda ambiri amafuta amachitika uya madolars. So pano mukaona amene zikuyendera za chuma zathu mwina kuti tingopereka chithunzithunzi kuti anthu amvetsetse kuti zutivuta pati ndipo ni chifukwa chani zizotivuta. Mwezi wa Juni okha tinagula mafuta amene tinagula mafuta okwana 126.1 million US dollars mwezi wathu wa Juni. And ndalama zimenezo tikazika makwacha ndi ndalama zokwana 218.9 billion kwacha zimene tagulira mafuta mwezi wa Juni. Ndalama zimenezi kuti tizike mu miyezi 12 ndekuti pa miyezi 12 kuti tizigulabe mafuta ochuluka choncho pa mwezi tikuyenera ndalama zokwana 2.6 trillion Malawian kwacha. 2.6 trillion Malawian kwacha timvetsetse kuti ndi ndalama zimene tikatenga zonse zimene tatolera ngati mwina za budget zidza ndekuti tizitenga 100 kwacha iliyonse imene tayipeza 24 kwacha pa 100 izipita kumafuta. So pano kodi ndalama timazipeza kuti ifeyo ngati Amalawi mukhoza kuti ndalama zambiri kumene timazipeza tikanazipeza pogulisa foja. Nde foja ayo imene tayambira kugulisa mudza pofika ano pa July 17 ripoti yomaliza ikuonesa kuti tagulisa foja okwana 217.3 million US dollars amene tikazika makwacha ndi 376.7 million kwacha billion kwacha. Now mutenge figure imene ali 218.9 billion imene tagulira Juni komano miyezi ngapo ya foja ndi 3.67 billion. So yeza kuti kupita kutsogolo tilibenso njira ifa ndalama zimene tapanga panopa za foja zikhoza kugula mafuta a mwezi umodzi komano foja yasikuti kuti kungogulira mafuta okha mankhwala zipatalamu tili ndi zina zoti zikwaniritsenso kugwisa ntchito ziti ndalama zo inde tilibe ndi njira zina zimene tingapange ndalama koma pakali pa tikudalirabe foja. So tikayang'ana mafigures awo ndikuona ngati boma lilonse limene lingabwere kuti linene kuti izi tithana nazo ndiye kuti mwina ndi kungoganiza chabe koma pakali pano tili mavuto oti kumene zimene zinaoneka kulongwezi tiyembekeze kuti zeni zibwerabe. Koma tinkamva nthawi ya kampeni a DPP yaonera kuti ife mayankho tili nawo za forexes mayankho tili nawo za mafutas ila kampeni chabe kumeko kunali kulankhula machabe so poti gona kupesali patali ndi mwina zimene tikuziona panozi ngati mayankho alipo ndi mwina vuto koma tikaona ndi mene chuma chimabwerera kuno fa kupatula kufoja kupatula ku misonkho ndi kuti zinazo ndi ngongole zimene tili pakali pa tinazo zochuluka kale. Amene yetu ndi mmodzi wa akonzi athu a nkhani kuno ku Times Wanangwa Chafulumira. Ndipo pitira ndi nkhanizi mboni za boma zitatu zinapereka umboni pamene mlandu okhudza kuphedwa kwa mayi Agnes Katengeza ukupitirira ku bwalo lalikulu mu mzinda wa Lilongwe. Abale wawo a mayi Katengeza a Amos ndi a Agnes Katengeza akuaganizira kuti anapha mayiwa amene ankagwira ntchito ku nthambi yona za luso la makono ku Reserve Bank of Malawi. Mboni zitatuzi zaperekera umboni wawo makamaka pa katundu wa malemu mayi Agnes Katengeza amene anapezeka ndi a Amos Katengeza. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Lero ku bwalo la milandu kunabwera anthu atatu amene amaperekera umboni wawo. Oyamba kuperekera umboni wawo anali a Francis Wilima amene anapatsidwa katundu monga laptop, iPad, perfume ndi mafuta kuti akatumizire mtsikana wina amene amakhala ku Blantyre. Achiwiri amene amaperekera umboni wawo anali a Rosabel Mwakifwamba amene anauza bwalo la milandu kuti adasunga katundu amene anatumizidwa ku Blantyre ndi a Amosi. A Joseph Saidi amene amakonza mafoni mu msika wa Blantyre nawo anaperekera umboni wawo kunena kuti iwo adalandira mafoni komanso kompyuta kuchokera kwa Amosi. Woyimira boma pa mlandu a dziko ndi anthu malunda auza Times kuti iwo akadali ndi mboni zochuluka zomwe zitaperekere umboni wake pa mlandu. Ambira pa nthawi imene timaongoza za milandu imeneyi kuoneka za milandu imeneyi ku ofesi kwathu komanso pano pamene anthu ayamba kuperekera umboni
tinakali okhutira kuti ndithu mlandu ulipo ndipo tikalumikiza zochitika tikuona kuti anthuwa bwalo likuyenera kuzapeza kuti ndolakwa. Oyimira mmodzi mwa anthu oganiziridwa Akavu Kaphwiti Banda adandaula kunena kuti mlanduwo kuyenda pang'ono potengera ndi kuti oganiziridwawa akhala ali kundende kwa zaka zitatu tsopano. Maclient athu akhala anamangidwa 2023 kufika panopa ndikuti akhala kupolisa kawo mu prison kundende kwa zaka zitatu imene nthawi yayitali. Kufika stage inoyi tifuna zinthu ziwiri. Choyambirira tifuna kuti nkhani ite mwachangu kuti ngati tingakwanise kuonesa kusalakwa kwa maclient athu atuluke mwachangu. Chachiwiri nthawi yomwe timakhati kukhoti kuno khoti makhala kuti ifunikaso igawe nthawiyo nkhani zina zofunikiraso. Mlandu ukuyenera kupitirira kwa masiku awiri ondondozana pamene boma likhale likubweretsa mboni zake zina zochuluka. Boma likuti lili ndi mboni zokwana 10 zimene zikuyenera kuti ziperekere umboni pa mlanduwu. Popitia ndi nkhanizi, dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto pa nkhani Chipese chifukwa cha vuto la makina wathu padakali pano. Koma popitia ndi nkhanizi, dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto pa nkhani yokhudza maulendo apamsewu. Akuluakulu ati izi ndi chifukwa cha kusowa kwa dongosolo pa ntchitozi. Mwachitsanzo, mabasi ambiri anasiya kugwiritsa ntchito malo oyenera otengerapo anthu ndipo amadzisankhira okha malo otengerapo komanso kutsitsira anthu. Isaac Salima akuunika nkhani mu ripoti ili. Kusintha pa nkhani za mayendedwe kwachitisanso kuti anthu asinthe mmene amayendera ngakhalenso katundu wawo amene. Izinso zachititsa kuti pa nkhani za maulendo apansewu mabasi ochuluka abwere. Komabe pamene mabasi ochuluka akubwera kumanyamula anthu, zikuoneka kuti dongosolo likuchepera. Izi ndi malinga ndi kuti zikuoneka kuti pali pamene amalabada pa nkhani zakhuza maulendo amabasi pamene ene akewa akhoza kungodzuka kudzisankhira okha malo amene akuganiza kuti akhoza magwiritsa ntchito kunyamulira komanso kutsitsirapo anthu mmene akufunira. Mwachitsanzo, malo ngati malo omwetsera mafuta, malo ena ambiri mabasiwa akumawagwiritsa ntchito ngati malo onyamulira komanso kutsitsirapo anthu. Chikhalirecho pali malo oyenerera amene mabasiwa amayenera kutero. Mwachitsanzo, mumzinda wa Blantyre, malo odziwika kwambiri otengerapo anthu ayenera, mabasi ambiri adasiya kugwiritsa ntchito ndipo adadzisankhira okha malo osiyanasiyana amene iwowa amanyamulirapo anthu. Koma kwa okwera mabasi oterewa chimakhala chipinjo malinga ndi kuti malo oterewa sakhala ndi zimbuzi kapena malo amene anthu angadzithandiziremo. Wapampando wa bungwe loona za maulendo a Moses Chauluka adati padali zimene zidachitika mbuyomo zimene zidachititsa kuti eni mabasi ena koma mangodzisankhira okha malo ochitira bizinesi zawo. Komano panali ma issues ena amene mu nthawi imeneyo adapangitsa kuti anthu asapezeke mu mphepo. So zimene zisanapangidwe rectify to this moment. Ndi chikhulupiriro kuti kuzikonzeka kosiyedwa pomwepa. Mkulu wa mzinda wa Blantyre Akostre Chanza adati pali malingaliro ofuna kukonza madepoti komanso kumanga ena atsopano ngati njira imodzi yolimbikitsira maulendowa. Council ya Blantyre City ili mapulani oti
ipangise ini maplano kuti ionesese kuti mabus terminals amene ali mchizatu wa Blantyre ndi amakono. Tili ni mabus terminals akulimbi kuyenera komanso ena ang'ono mtawuni muja. Koma mbira tumuone ma terminals atu sayabwino kwenikweni. Tili malingaliro kuti tachite takonzeso akhale oneka bwino chifukwa kuti population ya ma minibus komanso mabus komanso ena amene akugwiritsa ntchito malowa ikuchuluka. That's why mumapeza anthu omachita ang'ono palipose kumene anati pakufunikira kuti ayime koma izi zosaloledwa ndi Constanza Blantyre. Dziko lino lili madepoti odziwika bwino monga Wenera, Zomba, Lilongwe, Mzuzu, koma eni mabasi ambiri sawagwiritsa ntchito malinga ndi kuti ndi osaoneka bwino komanso ayende zambiri zimene akuyenera kukonzedwa kuti afike mulingo oyenerera. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi landirani mmene tikupitiriza kupatsani nkhani izi. Nduna za maphunziro a Bright Msaka yati ndizokhumudwitsa kuti pali kusasamala pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zachitukuko zochokera ku boma. Amsaka alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankha mafunso ochokera kwa aphungu a mnyumbayi kupita ku nduna wawo. Zambiri mulipotili la Mercy Matonga. Ansaka anati zipinda zophunzirira zomwe sizaboma zikumamangidwa ndi ndalama zochepa kuyerekeza ndi ndalama zomwe zikugwiritsidwa ntchito pomanga zipinda zomwe zikulipiridwa ndi boma. Cholinga cha boma ni chakuti chitukuko chifalikire m'midzi and 5 billion ja cholinga inena kuti ipange zinthu zambiri pachaka koma ngati tingoti poti zatuluka 5 billion tidiepo 5 billion ndi chitukuko chimodzi ndiye kuti ziko lisiyenda. So izi zichite kondemu ndi mawu amphamvu ndithu kuti tisabere amalawi ndalama zawo. Ndalama zijanzoti zichitike chitukuko m'maderamo. Ndipo mawu ake phungu wa dera lapakati ku Nsanje a Francis Kasaira omwe anabweretsa nkhani nyumbayi anati nzodabwitsa kuti makontrakti a boma amapereka bajeti yochuluka poyerekeza ndi zomwe zimaperekedwa ku nthambi zoyima pa yokha. Ngati dziko tiwoneke bwinobwino kuti kodi ma estimate metu kupasidwawa ndolondola kapena silondola. Ngati silondola polikonda dziko lathu tionesese kuti tikupanga zoyenerera tikulakalaka kuti mwina madera mwathu zosowa zawo zipezeke. 5 billion ndalama zoti zikanatithandizira kuti madera athu atukuke. Lachiwiri kummawa kupatulapo unduna wa zamaphunziro, unduna wa zamalimidwe komanso unduna wa zamoyo ndiwo anayankha mafunso m'nyumbayi. Malawi Enterprise Development Fund MEDEF yati yalandira ndalama zokwana 15 billion kwacha kuchokera ku boma kuti ipereke ngati ngongole kwa achinyamata ndi amayi. Mkulu wa bungweli Akaisi Sabala wati ndalama zokwana 1.2 billion kwacha ndi zimene apereka kale ngati ngongole msabata ziwiri zoyamba za ndondomekoyi. Asabala ati bungweli likuunikabe ena mwa amene apindule mu ndondomekoyi. Iwo akufotokoza. Panopa titakunena kuti ngongole zayambika mwezi wapitawo ndimene tinayamba wa Juni chifukwa ndalama zizamba kubwera kuchokera ku boma patsopano sabata ziwiri chilandireni ndalama zoyamba. Monga mukudziwa kuti ma constituencies alipo 229 m'dziko muno ndipo budget ya ndalama zimene zikufika zikudutsa pa 45 billion. So malinga ndi mmene ndondomeko ya boma imayendera ndiona kuti ndalama zakuzipereka mwa pachizungu amati mafezi. Ndiye panopa talandira phase yoyamba ya ndalama zimenezi yokwanira 15 billion kwacha. Ndiye kuti ndalama imene ikatha ndiye kuti akuboma asati pasa phase ina kuti tione kuti tigwira ntchito bwanji ndi mmene ziziyendera. Ndiye panopa ndalama imene tinayoyo tikukwanitsa kuti constituency iliyonse ithe kulandira ndalama zimenezi. Kumane chofunikira kwambiri ndiye kuti chilipo ntchito imene ili kuma constituency fo panopa si onse amene ayamba kupereka sitinamba kupereka si onse amene apereka maina kuti anthu alandire ndalama. Kwa amene aperekawo ndipo zatipeza pakati pano tapereka ngongole zokwana 1.2 billion kwacha kufikira tsiku la lero. Mkuona zofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Revenue Authority Mai Wuma Chalulu wati ndi udindo wa nzika iliyonse ya dziko lino kupereka msonkho. Mai Chalulu ati msonkho ndofunika pa ntchito yokweza chuma cha dziko. Iwo alankhula izi maphunziro atola nkhani pa za misonkho yatsopano mu mzinda wa Mzuzu. Macleod Chilangiza walemba ripotili limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Achalulu anati nyumba zofalitsa nkhani
ndizofunikira kwambiri poonetsetsa kuti anthu akupereka misonkho mosavuta komanso kuthandizira kuti anthu amvetse bwino zokhudza misonkho lomwe boma lakhazikitsa posachedwapa. Achalulu anati ndondomeko yoterera misonkho yatsopano ya electronic invoicing system yamba kuonetsa kale zotsatira zabwino pomwe ochita malonda oposa 8,000 mwa 9,000 omwe akuyenera kupereka msonkhowu akwanitsa tsopano kulembetsa pa ndondomekoyi. Mene zinalo lukunira msonkho tonse tikuyena kuti tizisonkha kuti dziko lino tiziliyendesa mwatokha mosadalira anthu akunja. Ndiye tikuona kuti udindo umenewu inde anatipasa MRA komanso udindo umenewu ndi watonse ifeyo aini yake aziko. Ndi aini yake aziko ndi anthuso ngati inuyo atolankhani atolankhani ndinu amene matha kumvesera zina zilizonse zimene zikuchitika ndi kumbita kumakauza anthu kunjako kuti achimvesese chinthuthi. Mmodzi mwa atolankhani omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa Adumisani Tembo anati maphunzirowa amuthandiza kumvetsetsa bwino zokhudza misonkho zomwe zimuthandizire kugwira ntchito yake mopanda zotsamwisa. Maphunziro ngothandiza kwambiri kutengera kuti ineyo ngati mtolankhani kapena ifeyo ngati atolankhani timagwira ntchito potengera kuti tikhale ndi uthenga oyenerera. Ndengati tilibe uthenga oyenerera ngati atolankhani ndekuti tizipezeka kuti tikuvutika kupereka uthengawo kwa anthu amene timawatumikira, anthu amene timalemba kapena kulutsa nkhani zathu. Nde uthenga umene tamva lero okhudzana ndi misonkho, maphunziro onse amene tatenga lero ndi nkhani zokhudzana ndi misonkho yatsopano ndi zonse zimene zimakhala pa nkhani za misonkho zitithandiza ifeyo ngati atolankhani kuti tikamalemba nkhani zathu tikamaulutsa tiziulutsa zinthu zenizeni zimene amalawi akuyenera kuti azizidziwa. Bungwe la MRA pakanali pano likukonza ndondomeko za momwe lingatolere misonkho pa nyumba zosiyanasiyana pomwe anthu oposa 7,000 alembetsa kaye mu ndondomekoyi m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe. Bungwe lidadutsanso mulingo wa ndalama zomwe limayenera kutolera mu gawo loyamba la chaka pomwe latolera ndalama zokwana 353 biliyoni kwacha mwa ndalama 349 biliyoni kwacha zomwe anaziyelekeza kuti atha kutolera. Mamembala a mpingo watembenukani mtima kubwera kwa Ambuye kwayandikira anasonkhana pafupi ndi polisi ya Nchewu. Iwo anachita izi poonetsa kusagwirizana ndi kumangidwa kwa ena mwa akuluakulu a mpingowu. Iwowa anauza Times kuti apolisi anamanga akuluakulu a mpingowu lolemba. Mamembala awa analonjezanso kuti sachoka pa malo apo pokhapokha apolisi atafotokoza zifukwa zimene anamangira akuluakuluwa koma pa mapeto pake anachokapo. Apolisi sanathirepo ndemanga pa nkhani iyi. Mpingowu umadziwika ndi nkhani yoletsa mamembala wake kupita kuchipatala komanso kutumiza vana wawo ku sukulu ponena kuti kutero ndi kuchimwa. Sabata zingapo zapitazi akuluakulu a konsolo ya boma la Nchewu anachita zokambirana ndi akuluakulu a mpingowu pofuna kuti azilola vana wawo kupita ku sukulu ndi kupita kuchipatala akadwala. Mlembi wa munduna wa zachisamaliro cha vanthu a Oliver Kumbambe wati ndikofunika kugwirana manja pothetsa mchitidwe wa nkhanza m'mabanja. Akumbambe anena izi pamene bungwe la Wolek komanso bungwe la Janet pamodzi ndi bungwe lochedwa pamodzi kuthetsa nkhanza amaphunzitsa vanthu zakuyipa kwa mchitidwewu m'boma la Lilongwe. Maira Elias walemba ripoti ili limene akuwerenga Jime Chazama. Polankhula pomwe amayendera ntchito yomwe ili pansi pa ndondomeko yothana ndi nkhanza kwa anthu m'dera la mfumu yayikulu Kalolo m'boma la Lilongwe, mlembi wamkulu mundunawu a Oliver Kumbambe apempha anthu kuti azikhala patsogolo kulimbikitsa ntchito yothana ndi nkhanza zosiyanasiyana zomwe anthu amakumana nazo. Ubwino wakuno zikuoneka kuti anthu akuphunzira mwamsanga ndipo kuyambira ana anyamata abambo amene komanso azimayi akuzindikira ufulu umene ali nawo, ufulu wa chibadwidwe komanso akuzindikira malamulo a dziko pamene amayambira komanso pamene amafikira. Ndipo ndichosangalatsa kunena kuti mafumu komanso achipembedzo onsewo tikugwira nawo ntchito limodzi. Mkulu wa bungwe la Janet a Faith Perry ati pakadali pano afikira madera okwana 255 komanso anthu oposa 64,000 ndi maphunziro a izi. Tikazaona zosatira zake kuti zosatira zake zikuoneka kuti pali kusintha ndikotheka ndithu kuthetsa nkhanza
tikukhulupirira kuti mabungwe komanso mwina aboma angathe kuzayipanga adopt program iyi kuyipanga upscale kuti ikule ifikire ku Malawi konse kuno, kuti Malawi yense akhale Malawi amene alibe nkhanza. Ndipo mfumu Kalolo yati anthu ambiri ku dera lawo apindula ndi ntchitoyi. Ndondomeko imeneyi pamodzi ndi kuthetsa nkhanza kwathu kuno yatithandizira kwambiri, chifukwa m'mbuyomu mabanja ambiri sanalolongosoka, kunali mangochitirana nkhanza zokhazokha, koma atabwera mabungwe amene atatuwa kudera kwathu kuno kutione zambiri mwa izo zasintha zimene zokhudzana ndi mbali yokhuzirana nkhanza kwa azimayi ngakhale kwa anyamata amene ngakhale kwa atsikana amene. Ntchitoyi inakhazikitsidwa ndi bungwe la WOLEC ndi Janet. Nkhani zathu zomwe